no hay moscas. Otra vez tengo hambre y sed. Había logrado olvidar mi cuerpo, pero ese infeliz me lo ha recordado. No, hasta que se ponga el sol no tomaré alimento. ¿Cuánto me falta aún para ser digno de ti? Qué tentación grande siento de bajar y sentir la madre tierra bajo mis plantas. Y correr, correr. ¡Cabe, no cadas! ¿Piensas alguna vez en mi hijo? Casi nunca, madre. No tengo tiempo. ¿Por qué eres tan orgulloso, hijo? Orgulloso de mi libertad. O de mi esclavitud, madre. ¡Aquí estoy, Simón! ¡Ahora verás! Vecina sine tire, ed quod vides perisse, perditum ducas, tu preter omnes, une decapilatis, cuniculose, Sirie, Fili, Simeone, opacaquem, vanum facit barba, eden Siria, deprecatus urina. ¿Qué vienes a hacer aquí? A jugar ¿De dónde vienes? de allí, ¿Y a dónde vas? allá. ¿Quién eres? Soy una niña inocente, Simón. Mira qué piernas tan inocentes. En mi reino, Simeón, ni son todos los que están, ni están todos los que son. Bonum facit barba, eden Siria, deprecatus urina. Simón, mira mi lengua qué larga. No te temo, Satán. Cristo, Cristo, Cristo. Volveré, greñudo, volveré. Padre celestial y santo bendito Jesucristo, heme aquí a la puerta del sol para alabar al Padre y al Hijo y al Espíritu de Dios. Qué cosa tan digna es que seas alabado por las voces santas del Hijo de Dios.
Porque él ha dicho, quien quiera que abandone padre, madre, hermanos, esposa, hijos, propiedades por mi causa, recibirá el céntuple y heredará la vida eterna. En el mundo yo era solo un esclavo, y heme aquí ahora para ser esclavo vuestro. Está escrito que cualquiera que practica el bien, Dios colabora con él. No cedamos en la ascesis, tendámosla como un arco, y olvidando lo que dejamos atrás, prosigamos nuestro vuelo para alcanzar el llamado eterno, la voz celestial. Ofreced vuestro vestido y vuestro pan a los pobres y mendigos, pues ellos os abrirán el reino de los cielos. Corto es el tiempo de nuestra vida. Mirad, hermanos. Mirad, el santo tiene bien provista su despensa. Queso, pan y vino. Quien se hace pasar por campeón de la penitencia en lo alto de esa columna para estar por encima de los hombres. Samaritano. Comete pecado de orgullo. Sí. Es un rebelde guiado por Satanás. Ya habéis visto la prueba. No cedamos en la ascesis, tendámosla como un arco. Yo tengo puesta en ti mi confianza, Simón. Esos alimentos no pueden ser más que acechanzas del maligno. No lo hagas por mí, hermano, que no lo he menester. Pero di a estos, tus discípulos, si sabes por qué estaban en tu despensa esas viandas. Más gratas son las calumnias al alma del devoto que las odiosas alabanzas, ya que éstas inflaman el orgullo. El dulce, el humilde, me llama calumniador, hermano. Juro ante Dios que yo no deposité ahí esos manjares. Bienaventurado, di una sola palabra y te creeremos. Habla. Soy tu esclavo, Señor. Hágase tu voluntad. ¿Lo veis? Rehúye la respuesta. Es culpable. Nadie debe dudarlo ya. Recemos, hermanos. Recemos por él. Un siervo del Señor acusa a otro. Y los que vinimos aquí en busca de edificación, hallamos escándalo. Elevemos nuestras plegarias al Espíritu Santo y que Él nos ilumine para conocer al culpable. Flectamus genua. Oremos. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. ¿Qué le ocurre? Santígüese, hermano Trifón. ¡Oh! ¡Puerco capón! Sí, fui yo quien puso las viandas en tu despensa y no he terminado aún de atormentarte, hijo de zorra. No pararé hasta hacer que salgan de tu asquerosa boca las palabras nefandas contra el Santísimo Sacramento y su madre putativa. Oh, en el vientre de la hija de perra. Dominus retribuet pro me. ¡Abajo la sagrada hipóstasis! ¡Viva la Sagrada Hipóstasis! ¡Viva! ¡Muera la anástasis! ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva la apocatástasis! ¡Muera! ¡Viva Nestorio ¿Qué es Papa! eso de la apocatástasis? Dominus exaudime. ¡Muera Jesucristo! ¡Viva! ¡Viva! Dominus diliget justus.
Yo te conjuro en nombre de Cristo para que huyas del cuerpo de ese hombre. Huye, Satán, al signo de esta cruz. Recójanlo y llévenselo. Luego en la mandra terminaré yo de exorcizarle a mi manera. Queda en paz, hermano. Zenón, Zenón, escúchame. Alejad de vosotros a ese muchacho imberbe. ¿Yo? No conviene que habite en el cenobio a causa de las tentaciones del maligno. Dile que no vuelva hasta que la barba le cubra las mejillas. Hermano, agradezco tu consejo digno de tu prudencia. Al llegar al convento, podrás retirarte a tu casa, Matías. Cuando el pelo recubra la piel de tu cara, podrás volver si quieres. No quieras tanto esos barbudos. Mira que el diablo anda suelto por el desierto. De noche lo oigo. Deus meus, a te deluce vigilo, sitivit in te, anima mea, qua multiplicitor tibi, caro mea. Señor, Señor, mis pensamientos se alejan de ti. He aquí, Señor, el más humilde de tus siervos. Tú eres mi hijo predilecto, Simón. Tu ascesis es sublime. Te amo y vivo en ti, y tú hablas por mi boca. 8 años, 8 meses y 8 días hace que arde tu espíritu en lo alto de esa columna, como arde la llama sobre el cirio. Bienaventurados los que sufren. Quiero morir en ti, Señor. Dígnate recoger mi alma. ¿Por qué lloras, Señor? Lloro por ti, hijo bien amado. Me entristecen tus penitencias, el exceso de tus sacrificios. Cesa ya, porque no son gratos a mi corazón. Tienes que cambiar. ¿Cambiar, Señor? Baja de esa columna. Vuelve al mundo. Hastíate de goces. Así lograrás que el solo nombre del placer te dé náuseas. Entonces, en verdad te digo,
estará cerca de mí.